Hello friends, this is Unique English Basics. Today I'm going to teach about like some key grammar. Key all of them, right? Some key grammar. All right, I just want you to follow me. These things. እስቲቺንስኪ ይሉኝ ምን ትላለች? አሸናፊ አንብባት። ሲም ይሄ ሞባይል ሲም። እሺ እቺን እስቲ አንብባት እስቲ ምን ትላለች እቺስ? Say it again. Seemingly. ሲም ማለት ነው look like ማለት ነው look like መምሰል ማለት ነው። ይሄኛው ግን ምን ማለት ነው? acting like or pretending ምን ማለት ነው? pretending አሁን ፕሊዝ ብዙ ሰው ስለሚያሳስቱ እነዚህ ነገሮች በደንብ አድርጌ ማስተምራችሁ ሌላም አለ ሌላ ብዙ ነገር ምን ማረው ዛሬ ስለዚህ ሲም እስቲ አስተማሪ ትመስላለህ በለኝ እስቲ you seem በለኝ እስቲ you seem to be a teacher በለኝ you seem to be as a teacher You seem to be as teacher or you seem to be a nice teacher or something like that. አሁን አንተ ገስ እያደረገ ነው አሁን እንዳልክ you seem to be a teacher አስተማሪ ትመስላለህ ሲለኝ ምን ያልክ ነው? You're guessing. ምን ያረክ ነው? Guess maybe like if I start talking about like የሆነ ነገር ሳወራ ሰምተህ ከሆነ I think he seems to be a teacher ትላለህ። ምን ይመስላል? አስተማሪ ይመስላል ትላለህ። እየገመትክ ነው ማለት ነው። Or if you say like ፊቴን አይተህ እንደዚህ ምን ትላለህ? You seem tired በልሲ you seem tired ምን ያለ ትመስላለህ? የደከመ ትመስላለህ። you seem tired አለ። በጣም አሁን ለብዙዎቻችን ይሄ ቀላል ነው። she seems tired or she seems she seems በልሲ tired she seems tired say it again she seems tired say she seems tired very good ምን የደከማት ትመስላለች። አሁን ፖዚቲቭ ነው። ምንድነው ይሄ? ፖዚቲቭ ትርጉም ነው። ነገር ግን ይሄ ሁለተኛው ሲመጣ ሁለተኛው ልብ አድርጎ እዚህ ጋር ሁለተኛው ሲመጣ እዚህሽ ጋር እስቲ ያምጣት እስቲ you are ከዚህ ከቨርብ ቱ ቢ ጋር ነው የሚሄዱት። ይሄ ከማን ጋር ነው የሚሄደው? ከቨርብ ቱ ቢ are is ምናምን ከሚሉ ጋር ማለት ነው። you are seemingly በለኝ እስቲ say it again you are seemingly a teacher በል እስቲ you are seemingly a teacher ደግሞ እኮ ሲያው አስተማሪ ትመስላለህ እኮ ደግሞ you are acting like a teacher but you're not actually a teacher. Do you understand me? So which one is negative? ትርጉሙ የትኛው ነው ማለት ነው? seemingly is negative. ለምሳሌ ብዙ ሰው ደግሞ ሲያውሽ እንዲህ ትመስላለህ ደግሞ ሲያው እንዲህ ትመስላለህ ደግሞ እኮ እንዲህ ይመስላል ማለት ሲሉ አክት ያደርጋል። is acting that person is acting like or pretending, all right? እያስመሰለ ነው ግን actually he's not that ማለት he doesn't have that quality ማለት ነው። ስለዚህ አሁን አንድ ሰው you're seemingly a teacher ብትለው አስተማሪ ትመስለኛለህ እያልከው አይደለም። አስተማሪ ግምትህ ከሆነ የትኛው ነው? ፖዚቲቭ ግምትህ ከሆነ የትኛው ነው? you seem to be a teacher, right? ግን you are seemingly ስትል ግን በነገራችን ይሄ seemingly ከየት የመጣ ቃል አይደለም። ከሲም አይደለም የመጣ they are not like I mean like family word አይደሉም። they are different words የተለያዩ ናቸው። you are seemingly a teacher means you are acting like a teacher, you are pretending to be a teacher but actually you're not a teacher ማለት ነው። ደግሞ እኮ ሲያው እኮ ጥሩ ትመስላለህ በለኝ እስቲ በል እስቲ you are seemingly nice you are seemingly nice በል እስቲ አሸናፊ say it again you are seemingly nice you're seemingly nice you're telling me that you're acting like a nice person but you're not a nice person ማለት ነው። ተግባብተናል አሁን? you're seemingly nice. For example, if you say someone that she is seemingly or he is seemingly she is seemingly good ብትሉ አሁን ሲያዋት እኮ ደግሞ ምን ትመስላለች እንደው ምን ትመስላለች ሲያዋት እኮ ደግሞ እንደው ጥሩ ትመስላለች ግን አይደለችም ማለት ነው። she is acting like a good person but inside she is not a good person. Do you understand me? Yes. እስቲ you're seemingly በል እስቲ you're seemingly handsome በል እስቲ you're seemingly handsome ነው ቆንጆ ነው አይደል? አሁን እኔን you're seemingly handsome ቢለኝ ደግሞ እኮ ሲያወት ቆንጆ ይመስላል ፉንጋና ያለኝ ነው በሌላ አባባል ገብቷችሁ አይደለም? ስለዚህ you're seemingly say it again በለኝ ችግር የለም
በለኝ አትፍራ ችግር የለውም እኮ በለኝ ዝም ብለህ you're seemingly handsome በለሲ ወይ ጉድ you're seemingly handsome ሲያው እኮ ደግሞ ቆንጆ ትመስላለህ you are acting like ቆንጆ but you are not ማለት ነው right ስለዚህ ፖዚቲቭ ትርጉም አይደለም ያለው ይሄ ኔጌቲቭ ነው ማለት ነው see you're seemingly beautiful በላሲ ላንዷ ሴት you're seemingly beautiful በላሲ you're seemingly beautiful ሲያው ሽክዱ ቆንጆ ትመስላለህ you are acting እንደ ቆንጆ ነው የሚያጫውትሽ you are acting like what beautiful. A beautiful girl but you are not እያልከ ምናልባት ቢግነር እንግሊሽ ከሆነሽ ግን you are seemingly beautiful ብትላት how thank you so much ምናምን እግዚአብሔር ይስጥልኝ you know but it's not right so which one is negative seemingly is negative all right do you understand me so that's like seemingly am I right yes am I right all right አንድ ሰው ለምሳሌ አሁን if someone is not rich ሀብታም ሆኖ ሳይሆን ግን እንደ ሀብታም ቢያጫውተው ምን ትለዋለህ you are seemingly rich act ቢያረግ ማለት ነው say it again you are seemingly rich ምንድነው እንደ ሀብታም ደግሞ ሲያው ሀብታም ትመስላለህ ነው you are acting like a rich person but you are not ማለታችሁ ነው so it's negative ነው am I clear yes am I clear yeah. all right that is so beautiful አሁን ተግባብተናል እዚህ ጋር ይሄ ከሆነ once you understand this the next one አሁን በደንብ አድርጋ ተከታተለኝ barely እስቲ barely በሉሲ barely ማለት almost not ማለት ነው almost ምንድን ነው almost not በሉሲ almost not at all በሉሲ almost not at all ምንም በቃ ይሄ ኔጌቲቭ ወርድ ነው barely እስቲ barely በሉሲ I barely drink say I barely drink I barely በሉሲ እንዳልክ I mean we smile right so okay I barely drink what I barely drink coffee but see I barely drink coffee what does it mean ቡና አጠጣም በዛም አልጠጣማት almost zero ነው በቃ ስለዚህ ይሄ በራሱ ጊዜ ኔጌቲቭ ነው ማለት ነው I barely drink say I barely drink coffee but see ያን ያህል አልጠጣም ስለዚህ almost አልጠጣም ነው ላንደው do you understand I barely understand you but see I barely understand you ምን ማለት I barely understand you እምብዛም አትገባኝም ማለት ነው I barely get it ብዙም አይገባኝም ስትል ምን ትላለህ I barely get it say I barely get it እምብዛም አይገባኝም I barely get it all right I'm sorry I barely get it I barely study at night but see I barely study at night I study or I don't study at night I don't study at night because it's almost negative ነው ብለናል አይደል እንዴ ነገር ግን እዚህ ጋር ኔጌቲቭ ወርድ አብሮ መጠቀም አይቻልም እንደዚህ ማለት አይቻልም I don't barely get it ማለት አይቻልም እንዴት ነው ማችለው I don't barely get it I don't barely get it ምን ማለት ነው ይሄ is it right or wrong this is wrong why is wrong ለምን ነው wrong የሚሆነው because there are two negatives barely by itself is negative and don't is negative here right two negatives are not what you call a grammatical in English yes or no so that's very good barely say barely barely all right that's very good and the the fourth word is seldom see seldom barely seldom means again almost not at all እንደሌለ ነው ይሄም like ምን ማለት almost negative word ነው ማለት ነው see so seldom is an adverb of frequency yes or no a negative adverb of frequency therefore seldom but see seldom I seldom what like just make a sentence please I seldom have coffee ቡና ያን ያህል አልጠጣም it means that I don't drink coffee ወደሚል የተጠጋ almost negative የሆነ ማለት ነው I seldom but see I seldom go to bar but see I seldom go to bar ምን ባር ቡና ቤት እምብዛም አልሄድም ከስንት አንዴ ምናምን በቃ አልሄድም ነው almost negative ነው ስለዚህ እቺን seldom ስንጠቀም ምን እናደርጋለን ማለት ነው I seldom እስቲ I seldom go to bar I seldom go to bar or I seldom go to club yes or no club እምብዛም አልሄድም I seldom or you can say I rarely but see ማናለች ሌላ ቃል ደግሞ ማናለች ሌላ ቃል rarely ምትል ቃል አለች እዚህ ጋር ማን መጠካት ይችላል
rarely በልሲ Rarely. አይ rarely rare ምንድነው Rare ነው rare ማለት አሁን ይሄ ነገር rare ነው ይላል አይደል ብዙ ያልሆነ ማለት በቀላሉ የማይገኝ ነገር ከሆነ ወይ የሚሆንም ከስንት አንዴ ያልተለመደን እንግዳ ነገር ከሆነ rare እንላለን አይደል ስለዚህ rarely ስትል ምንድነው almost negative ነው የማን ለባንካ ትርጉሙ ተመሳሳይ ነው rarely is the same with what seldom ማለት ነው I rarely go to bar or I seldom go to bar ምን ማለት ናቸው እነዚህ እንብዛም ወደ ባር አልሄድም ወደ ቡና ቤት አልሄድም ነው so in the place of seldom what can you replace ማን መተካት ትችላለህ rarely መተካት ትችላለህ and in the place of rarely you can replace what seldom መተካት ትችላለህ all right not only this ማለት ነው okay ስለዚህ አሁን ማን አለ ይሄ rarely ስለዚህ ቅድም ማን አለ seldom እስቲ seldom በሉ እስቲ seldom all right ምን አለ ሌላ ማን አለ rarely seldom negative words ንገሪ rarely seldom barely very good barely okay ሌላ negative word scarcely በሉ እስቲ scarcely scarce hardly say hardly ever ever very good hardly ever ስለዚህ እነዚህ ምን ይባላሉ እነዚህ ኔጌቲቭ ወርድስ ናቸው ምን ናቸው እነዚህ ኔጌቲቭ ወርድስ ናቸው እነዚህ ምን ማለት ናቸው what is the meaning of almost not at all ማለት ነው ኔጌቲቭ ነው ማለት ነው right ስለዚህ like rarely ከስንት አንዴ ብለህ ስትናገር እንደ መስቀል ወፍ ምናምን ነገር ስትል ብዛም እንደዚህ አላረግም ስትል I rarely, I seldom, I barely, I scarcely. For example, if you say that I rarely take what? I rarely take what? Take a bath. I rarely take what? A bath. ምን ማለት ነው በአማርኛ? I rarely take a bath. What does it mean? bath ብዙም እንብዛም ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ምን ማለት ነው በአማርኛ? ምን ማለት ናቸው? እንብዛም ምን ማለት ነው? እንብዛም እንደዚህ አላደርግም ስትሉ ኔጌቲቭ ሲሆን ምን እንደምትጠቀሙ ማለት ነው I rarely take a bath እንብዛምን አልጠቀምም ባስ እንብዛም አልጠቀም ባስ ያን ያህል ነው ማለት ነው I rarely therefore in the place of rarely ማን መጠቀም እንችላለን ማለት ነው I can use seldom I can use barely I can use what scarcely and I can use what hardly and then hardly ever መጠቀም ይችላል ማለት ነው okay that's very good ስለዚህ እነዚህ ምንድናቸው ማለት ነው they are negative words እነዚህ ምንድናቸው they are what negative words አፍራሽ ናቸው በራሱ ጊዜ ማለት ነው it just mean that we don't need another negative word አንፈልግም ማለት ነው ከነዚህ ጋር what does it mean can I say like this I don't what rarely take a bath see I don't really take a bath but see I don't really take a bath say it again I don't really take a bath see እንደገና ምን ማለት ነው I don't really take a bath what does it mean what is the meaning of I don't really take a bath I don't really take a bath ማለት ምን ማለት ነው በሌላ አባባል ምን ማለት ነው I don't really take a bath it's just no it's just impossible to say this and what's the problem here because there is not which is negative and then rarely is negative so double negatives in English is ungrammatical except some informals all right ለምሳሌ አሜሪካኖች ለምሳሌ I don't know nothing ይላሉ አይደል እንዴ I don't know nothing but grammatically speaking don't is negative nothing is what negative two negatives but I don't know nothing when Americans say like this it doesn't mean that that's grammatically correct ነው ማለት አይደለም Do you understand me? But they just use it in even their daily conversation, right? ይላሉ ግን so that's like I don't rarely take a bath is ungrammatical. It's not correct because there's a negative here, there's a negative again here. Double negatives are not allowed here. So after all these things we use ራሳቸውን ነው እንጂ negative word አንጠቀምም ነው. Am I clear? አሸናፊ? Yeah? And then what is as a revision ቅድም ማንን አየን? seem and then what? seemingly ምንድነው ነው ያለው what's the meaning of seem ምንድነው ነው ያለው seem look like what does it say look like ነው ያለው what is seemingly acting like acting like አሁን አክት ስታረጉ እንዴት ነው ለምሳሌ አክተር ስትሆኑ አክተር ስትሆን ፊልም ላይ ምንድነው ብታረጉ you act አይደል እንደሆነ ሰው እንደወንጀለኛ እንደምን ሰው አክት ታረጋለህ ግን አይደለህም አይደል
ስለዚህ seemingly ማለት you are seemingly she is seemingly he is seemingly ብላችሁ ስትናገሩ ፕሪቴንድ ታደርጋለች ታስመስላለች ያስመስላል ታስመስላለህ ነው እንጂ ፖዚቲቭ ትርጉም አይደለም ይሄ ማለት ነው ለምሳሌ you seem በልሲ you seem sad በልሲ ያዘንክ ትመስላለህ አልከኝ አይደል you are seemingly sad በልሲ ደግሞ እኮ ያዘንክ ትመስላለህ ደግሞ በቃ እንዳዘነ ሰው ምናምን አክት ሳረካየ ግን ከውስጥ ውሸት ከሆነ ማለት ነው am I clear so which one is positive seem is positive and seemingly is what negative ነው ስንል በእነዚህ እንደነዚህ አይነት negative ማለቴ አይደለም okay be careful all right do you understand me am I clear yeah that's it so that like is it okay for you is there any confusion about these words በእነዚህ word ላይ confusion አለ okay you guys like this is unique english basics don't forget to subscribe to my youtube channel anybody who is interested in learning online classes just give me a call I can teach you english very beautifully and the other thing is like አሁን ቅድምም በሌላ ቪዲዮ ማስተዋወቂያ እንደተናገርኩት ብለው ዌብሳይት ዲዛይን አድርገናል መጽሐፎች አሁን በሩቅ ያላችሁ መጽሐፍ ያላገኛችሁ ሰዎች መጽሐፎችን እዛ ጋር አፕሎድ ይሆናሉ አሁን በዚህ 4-5 ቀን ውስጥ አፕሎድ በጣም ሌት ከሆነ 5 ቀን ቢፈጅ ነው አፕሎድ እናደርጋለን ዌብሳይቱ ላይ አንዳንድ ጥያቄዎችን ሰራላችሁ እዛ ዌብሳይቱ ልክ ፋንክሽናል ሲሆን ኢፌክቲቭ ሲሆን እኔ እነግራችኋለሁ ኮሚኒቲ ላይ መልእክት አስቀምጣለሁ ወይ ቪዲዮ ሰራላችኋለሁ ማለት ነው ሰሞኑን so that don't forget again to share subscribe ማድረጋችሁን አትርሱ love you bye bye guys